Bw'omuguzi. Ndizi TV. Obwansu bw'omuguzi. Wycliffe Ombesa Oparanya Hassan Joho ngati ya abarai bekiama gya ODM abanyara kwa bagochorwa litko lyalerogo soa ase baraza ya abawasiri nabigo omoteneneri bwa abake ase bunge enene Opiyo Wandayi ngati boigo ya abange abanyara kwa bagochorwa litko lyalero chinga kyomura yibwense Dr. William Ruto anyara kwa igako yechoranande entundago sensemo ya kabiri y'abawaziri abarachiko bakobwaterana amona abawaziri bande iliyokwendekya unabanyarire ko bakorosia baraza ya mawaziri abawaziri boigo nabange banyara ko bakoiranibwa gochiase baraza iyo ya abawaziri ntomoroche omwaziri Alfred Mutua naboigo Justin Muturi hoyorenge omwatoni general nigo boigo anyare ko bakoiranibwa sentunda ya kabere gosoa ase baraza iyo ya abawaziri John Mbadi uyore omobunge omochore naboigo niganyarire ko bagakorariwa bene amonero murayibwense ko ba omwaziri bwa ekeganchane nibo imeyense ya Kenya ngoko boli linene emarago ya bono mwancho morigere ine bunayo mwaki ekura bunaye omo Kenya nogo kirete okubwaterana no kubwatana kwanyare ko bokwenekiwa gati ye serikali amonekia magia ODM ine no isanegete amo no kubwatana kwanyare ko bokwenekiwa ekubatekana no ogochorwa kwa abawaziri anene kurwa se ekiama keria gya ODM nagosogiro mwancho morigere bwetase nikiandizi TV ande onsi asogende tokoba gukubwatemero biri yitokorwa ketego ikira chinga kibune china mange toko arigandetie igoro ya amoncho ryanyara ko bakorekana ase wizara naboigo okorobekanaho kwa bararia kwanyana ko bokonekiwa chinsemo imeyense ya Kenya yingati ali mange to kwariganetie kurendere litangani pyo mwancho morige atikatonyore asobwenge ayito kwariganeretie. The Honorable Hassan Ali Joho, Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs, the Honorable Dr. Alfred Nganga Mutua, Wycliffe Oparanya Hassan Joho gati ya baraibeki ya magia ODM abanyare ko bagochoro ko bawaziri ya serikali ya Kenya Kwanza. Tuatebire igarero serikali tobori ndibo isaine tubuna bali kimama ngana magia we are just messengers tunigo tokoenekia ngatwaretira aria okorekana abararia gweso kya chinsemo AMS ya Kenya korobekana asikari baburire serikali atiye ko bagutumia chinguru chinga kibagendrete ko bakumulekera okorobekana naende ni gonkoira ngambia mono ase management committee ya daraja mbiri ase ngenjo batemire sana amacha atarenge gaiga matuka etire lakini bono iga naro ngamba gendere gusugurika ngamache ngochari iko twatari ngambia mono bahonjorere kurwase chire daraja mbili kogokere bitambukiro bya serikali ya county ya Kisii gati yabo okunserwa macha se chire yo
Ayo amunande amango mwanchumo ligereria ngoko aligania atanyara ko batugusanga mona ya senchira yobo ikera no nyarabu nere botambe na boko yabwatia wetera semitanda yuti ya Facebook Ndizi TV News Digital wetera YouTube Ndizi TV News na boigo wetera website ya www.ndizitv.net saramu manyi nero kwenekia abuna chibichamo nelio gichago chira senchira yobo ikera nchinga kitoko batana na amonere Lydia Mose kwenekia mnago chira wetera somono webi manyereliria nengoro kwa Josephat Amesi ribo lili na mwancho murigerelia tutaraya chaka amaya ensa emo yabono mugoro wana kubolenga ine bunaye omo Kenya nogo kire nago isaneka negetambokero kia serikali ya Kenya kwanza kubatira na amone kia magia ODM asiritukulia lero twara romurayibwense William Ruto anyara kobaga kuburalia bane gati ya batano narimo baba waziri anene banyara kobaga kurwa asekiama keria ODM gati yabo Wycliffe Oparanya Hassan Joho Opiyo Wandayi sange kerengeri kiago amona intu wetrase mitanda ito nabo igo enamba ya SMS togo chaka mayensa ayamo yebono mogoro bakurase county ya Kisii nigo abaralia bechi nyumba chobralia aulitkolero imense ya Kenya abanyarakoba bakorobekana sekeli abanyarakoba kubori serikali ngenyare kobage koba obolendi boisa ine chinga kibagendrete amonemero belio yabo ya kerali tukobago kwana ne chinyumba bwego chobralia nigabange banyarakoba bagoteba banyarekoba bakunerirwa echinga kibako gendra koba bakomurekera manga yakogenda ko bakorekana chingaki cyokorobekana uko nyarago bakwenekiwa bwango igamone kyombegi ya Genzi aya nigo acha bwango igomagega yomoralia oyomo kurase county ya Nakuru nyarako baga koraswa amasasi atatu asokoro kwaye ngana bona yagendere ko ba geko gosereria obolendi bwabaralia ime county ya Kisii nigo banyarako bakorobekana nagwetana no bagatagati bo mucyobosonga sawe banyarako bago ikirana ase abisi yomo county commissioner nabo igomotenere bo banyanyimbo ime county ya Kisii ngagotomonye muri kyo ito Dipon Asanya okorobekana kwa mulembe imeje county ya Kisii nigo kwabago kwenekegwa nabalikia mangana maega yokunereriwa chinsemo ao chinga kibagenderete komerekera ali agendete gwateka imeyense ya Kenya chinga kiabarali besoke chinsemo ao kuri county ya Kisii nigo batwara okurobekana kwa bene imeje mucyo bosongo batarikomochera muntu kelia tokorora tugweterese field ye karto korama abantu bakora mandamano tokora coverage ego toka baskali mbale baonya gututianira nga inuka ruga kango tusaleri more ebiombe mbiro abya abantu mbaro na barabu bago ikabaja ko minyokia abantu bali bakondamana ende bagaraka baratonjukera nindu baja guturwani na gotobole ngangi mokoraga achibichene cya kimogwaka nabona ntwara maradio ali kisemo cya Nakuru muswati nabakagwa kuri sasi arenga samandamano tali ntora ndana baskali bali bako nyako identify asinge jana abino ne cyanga kigo kino maradiale na bakwalite ba mistake bako mwa kalisa siri yole to asogera kubikeye bindebi nande wo kibosiga ko sabe serikali eto maskali nande nyara gotolenda ekerenge kenene nigoro yo kunererigwa asobokorerwa abo kibagenderete kumerekera ali atekire imeyense ya Kenya unentire yemo yo wasiora ali abisegete nigo twesokiria sobonge kigima elinde ko gikeria ebintu biria bararia twabere tugwetera anene moro chinga kitorase okorobekana gosto kabo korobekana okwega oise kuriria buya ntunigo togosoka n'ichi kamera twasoka n'ichi stand tutubwa ati bunduki tutubwa ati kendege kworo kingantu nabasaria inki abanyanyimbo bagotoboria chinga kitorase emirimo yeito twatebire igarero serikali toborindi boisaine tubuna baliki bamangana magia we are just messengers tunigo tokoenekia nga twaretera okorekana totariko bisa totariko Rusia totariko menta wesoki bene korobekana nasengencho abarari babere bagochererwa abarari babere bakunererwa kinyomba cy'oburaria njibu ati bosiboreza amatukarero weburenga kinyomba cy'oburari ngo goserere gutire ne serikali ngonya ko goserere TV ngangu basie kibale no korobekana okomba ndatekonya hora chinga kichingo mwekero bako murekera akoletera mangana ya sentira mase ndo tugusaba nkelinga serikali musiki abararia asengencha abararia na ubagerete abantu bakumanya amangana aya onsi muti ukwaneke nande mwakwaneke heye maseye mogo ikachia bisicho mu county commander we county ya Kisii Charles Kasez nigate banga uigure kerero kya bararia
asabaliyereira yogochikoenekia ng'abanyolire oborendi boisani na sobokoreri bwabo. We wish you well. We also make sure with the state officers that whenever we are covering these demonstrations, you need to be responsible here in Kisii. And we have always worked with you, all of you, together. True of voice. Esabali yabwatanse goikabisyo mu county commissioner we county ya Kisii. Asabanyanyimbo barorekana gutanga abariki kurende baikagosoa. Entenenera abo mu deputy county commissioner o Kisii Central Felicitas Ndinda. Wakati mmeandamana kuweza kukuja hapa that you are within your rights na kwamba rights zenyu kama wanahabari ziko kwa sheria na zinafaa kuwa protected, so it is your right kuweza kufika hapa leo. So ninataka kuwaambia kwamba kama ofisi ya county commissioner tumeweza kusikia malalamishi yenu. Ninawahakikishia kutoka kwa ofisi ya county commissioner, ninawahakikishia kwamba usalama wenu kama journalist wakati mnavyofanya kazi yenu. Kwa hivyo hakuna mtu anafaa kuwasumbua ama kuweza kuingilia kazi yenu. Nyinyi mko kwa kazi yenu na kazi ambayo iko kwa sheria. Kwa hivyo usalama wenu kabisa, we are assuring you of your security while you go around to within your duties. Yiko ripoteri ya Ndize TV kurubo katakati bwe county ya Kisii iliteria nenkoro kwa Dipon Asanya. Yemono muliki oito Dipon Asanya eniganyara kwa baga kwene gitalia se county ya Kisii yoka kurinde ase chinsemo imeyense ya Kenya. Togos kamotwe nigo abaonchoreria akorwa se obugatagatibo muchiobo songo anene bali bakoro bonchore bwabo ase chiduka banyara ko bagweso kelitko ria rero na kogo kerege tambukiro ekemero beli yamagendra yanyara ko bakwene kiwa mona abisio mugabana we county Paul Simbarati bakwana monegeta seni Ndize TV nigo bago kerege tambukiro ko bekerwa na konserwa mache ochias chinsemo chabo chobo onchoreria sabo igolitko ria rero banyara ko bakwenyorera amaigerio igori chinchera baranyare ko bagokinyo bonchore bwabo bwa kiraritu ngo tumanye muri kyoito Frida Kerubo nechinchera abonchore bagendete kubeka elio koenekia ngwekine bare asokonyora kwabo okwana babwatani korwase sekta yechiduka abatwalege ikarokia bene nigo baenekia konyora amaigerio nabo igo obosemia asekirenga gyokoegenderia ntwabwate semina yogo somia abanyabiasara baito ng'ang'aki bagwente gokora biasara erinde bibakonya mwaika twanyora mafunzo korwase abakuba baito igo twarori ng'anto bwenerete chinga kecho boigoni go bairaniria mbiamono gocheso mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati ase okobalentera amache ase chiro ya daraja 2 askolende bamugania ko baikange na boigo ko basira nigo bagokera obokoreri bwe komiti ye chiro ya daraja 2 asoko basira na boigo kweneke na obonchereria ngokana boikiranu naende nigo nkoira ng'ambia mono ase management committee ya daraja 2 ase ng'enjo batemire sana amacha atarenge iga matuka etire lakini bono iga naro ng'ambaga enderere gusugurika ng'amache ngochari igo twatere ng'ambia mono nigo naende ngoteba ng'ambia mono ase egavana yaito arati ase gasiengi yagokora ekiagera bono toreteira mache mambiene ngotoretera ari nekereto getoborete ntobwati bagari buya igorio gokora emiremo asense moyo munyakerogo bwechiro Shem Onyego nigagokera egetambukero kyababwatani abo asaboria chisekta chinde kwega omubwekano yo. Hii roho mko nayo kama watu wa maduka nasema iendelee, isiwe ati peke yake kwa watu wa maduka, masekta zote ambao ni daraja 2 market sifuatilie kuiga mfano wa shops sababu ya umoja na maendeleo ambao wako nayo. Ninaenda kusema hivi, umoja ni nguvu. Hii chama unapoitazama hapa, hata kama wanasema ni shops, sio shops peke yake, imeungana na masekta mbalimbali. Kwa hivyo ninaenda kushukuru ule mwenyekiti wa hii chama kwa ile kazi anafanya nzito. Acha Mungu amuelekeze na ampe nguvu ili aweze kuendelesha hao watu na aweze kuongoza kwa njia taratibu. Boigo nigo abagani yako bweterana na korwa ebirengere byabo ase boigane kebuna nigo omurembe no botoereru bwagerie guikirania obokorerio bya ase chiro ya daraja 2. Ikiwa Mungu ametujalia uhai
wawe wafanikiwe na wawe wanachama wengi ambao sisi kama management pia tutahusika ndani kwa wanachama, tushirikiane pamoja, tupeane ideas mbalimbali ili ya kuonekana kuwa hawa wana biashara wa maduka wamefanikiwa katika njia moja ama nyingine. Daraja mbili ni mzuri sababu ya amani, sababu ya utunzi mwema wa biashara, sababu ya ukarabisa. Ukiangalia hii shops haikuangi na maduka peke yake. Shops ni watu ambao wameamisha roho zao na mafikira zao kwa shops ama kwa maduka kulingana na sababu ambao waliona na utulivu wako nayo na amani ile wako nayo katika biashara. Nigo abonchereria abaenekia gusirana ase kurende basegeta abonchereria bande gocha amo na korosia ebyombe ase ogokonyeka amatuko abosio. Ekerenga gyaito nkeringa ekenene nkeringa ekyokoimokania kimagenderero ase family ne amate abasemi bwana gocha ase abantu bande abanyabiasara tukunyara nyonye Kenya okorange kwenda yachi kuungana ne chinse chinde erinde nero yakonyeka igo aso ense ye biasara oika obwatane na abamino igo goiko base kiombe. Frida Kerubo, Ndizi TV. Mimono muliki oito Frida Kerubo nigo bono abarai anenebe sekta yechisemi abaigo bali bakisiasa banyara ko babako boli go banyara ko babako basira bana bali bakurwa chinga chiria batali ko babakwenya arabunenchira ye moyo ko bagendereria amone chisemi chabo kwana litiko lero abalimu abanene beskuru ya St Don Bosco kwenye byosina baigo elia bocharia PH chigotoka me county ya Nyamira nigo baerere buna nigo aboro kiwa banga bagenda toko bagwetera makomu asogotomwanga korigia chibe sabataranyara ko bagwikiranie birengo bie chisemengo tomonye mulikyo ito Paul Cup Okara bagukwana negeta sene keiga anene chinga kiechiga gisukuru chirange guchikonyara kwa bachigosiekwa balimu abaiga banene nigo bagendere koba bakoboria abarai kwene kibunango basira barabana bali bakurwa chinga kitari kwenyara bunenchire ya muyokonyora chinsa chogosoma se skuru ele chisukuru chiga gukine birengo bya masoma abo. Payment has been a challenge with us everybody. Think of it mono. The economy was also a challenge, but I'm appealing to put extra effort to pay fee in time. Our MCA tafadhali otokonye pasari abana baitagera banyore pasari bakobere skuru kirengaki asenge chenga kinyinge gokonyora ebale isko asenge jombali kanya wakane fee olengana mono mwalimu munene we skuru elia ya St Don Bosco Nyabiosi asidita Andrew Nyamari nigakwerenga skuru yiga nigo arachikonyara kobaga kuyirera kuikibitambo kirubinde iliyo kugendera gokole buya buna yaga kolyo kurasa matukamagega akwerera emirubyo babekire. Now I got what strategy to have in place. In terms of performance, in terms of co-curricular activities, now korogo pia got to have na Bible stakeholders, bande muna the community, and also the elite sons of the soil. The time we go to computer class. On a very serious note, ikubaboliga abantu bamintobe community ya Nyabiosi na Nyamira kwa jumla tubugaterane ngana boigo jera soboge oyorumo principal weskurega yabuchire PAG atebiri mwahani garatkunyara kabaga gutumeka obumanyi bwaye obwo korengana monere buratkunyara kabo kwerere skure yiga okolia buya ile kubakonya abana kwegendelea samagimabo ale bosyo bana achire nechinguru chinene egera tugwatere na bari baro egera togendera busiona ase skuru ya buchare PH lakini ende ntagete bai misa Bible bai tumoto abana saidi sengencho abari bara igamba tete kuyerwa egere tokonye abana baito baete amatem na ndibakore bya na ndibachagwe kwanya asichinga gicire busio alimu abaiga nigo boigo bagende ko bagosegeta abantu babwato moyo bwanja kwani kibunanko iwatani baramo ne chiskuru chigabunenjere ya moyo gosira chiskuru chigaili kogendera gosaseria ngaki ya rero abana baite batagete batware obumanyi igoro ye computer Kenya yaito ya rero igete abana basomerete amagana IT
egera at least bakonyara operate chi computer wale computer literate lakini asese ngencho school yetu tutabwati computer none yemo bona bego tobera akong go cha kumurobiri uyu gore nengo saba our MP otonyorire lab na bagone chi computer na stakeholders motokonye chi computer none yemo ibere isatu egere to rabana baitu wakonyekire nigo babwatukiro boseme guchasa baibuli kwene kibuna ngubwatire nabaramo ne chisukuru asokuru ebisago byabo genkyo nabo igo ko ancha chisukuru chabo na koleta abana se chisukuru chigabune nchire ya moyo gukine chisukuru chiga chabo. All of us tubwaterane egere tokonya abana wigana buboseme guchasa abana bali bako chikunyara kwa bako genda asumutimoko asibiga baibuli basemirwe ko balita mwafo idi bintu bikoro kuchikati konya waka chikati mete maiga mukonya kunywa marua binte binge mobitigane egere motwale kerengereria kemo ngainuna wanafunzi na ningwira na mure magandira na masomo tuirana ko kuyebire keregento naende kusubasarikira manyangu mwana o ngajyale kirenga kiuchi aseyende nonye mara wabekero mwana o araire takutiga ngabona mwana uchire sego chiri korara manyangu ngasega bunkia gokoro manyangu mubare nere mweli oye ngo bagende ko bagusegetegesa kukimo gusikwene kibuna ngo beka kire chiseme motubu nchire ya moyo gokonya abana samatuko alibosyo kubolia wanafunzi baito beskuwe na elsewhere wale mumbuyo gusiba. So what we can invest on na masomo, and this is your time, don't waste this time. Iginko ripoti kitasini kia wanjete kia Ndizi TV inchigo nkuruko Polycarp Okara Mimono muliki oito Paul Cup Okara turigererie engana hendite nyarako bagie gokorekana rituko lero nigo muraibwense Daktari William Ruto sentunda ya kabira nyarako baga ko baralia abawaziri komi barachikoba bakoringo ligwa amona ebunge enene bachikoba bawanjiro bono nigo barachikoba bakotenena chi wizara ekiamagia ODM ekyokere ekyama ekrena sobo mubwazimiyo ngati byame bibyanyarakoba bikonyora lige sari nene asebane ngati ya batano agati 10 banyarakoba bago chorwa gati ya Bo Hassan Joho ngati ya abarana bigo Opiyo Wandayi omoliki oito Vincent Onyancha nigamolekera roboti urwa senchira yobekirana okugo kabano korobekana ko bete ko gosegetwane kagorigia Jensin igento kireto murebwense William Samoei Ruto konyara gotugutira abawaziri baye bonsi. I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the Cabinet Secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course, the Office of the Deputy President. Matukuma kia murebwense nigerane tena konyara gukona n'aba Kenya. Aiga kabachora abawaziri 10 yo mwaka sabuna chinkwana chine nchigendrata soko chikochora abawaziri bande batigaire. Nonyena bo Ruto ni gatebete buna otemiro kurangali chinkwana kurwa saba amereli baye be serikali na bagone byombe ao echagote abuna bataitabranite Ruto bo noni gemo kirege tambo kirona konyara ko bahaligania anemona soko nyara kuboto kamali tande yaba waziri asemesa yaye yemaiga yoko bachora waziri abatangani 10 yomo asebono boiga chora waziri bande 10 aseri tuko ryarero. Walisema tusipitishe finance bill. Mimi nimewacha finance bill. Nikawaita wakanasema hawataki kuja kuzungumza na mimi. Wakaniambia niende huko kwa X. Mimi nikaenda kwa X. Wakatoroka huko hawakukuweko. Wakaniambia tuitishe mazungumzo. Nimeitisha mazungumzo, wamekataa. Nimewaambia wanaendelea kusema wao ni faceless, wao ni formless, sijui wako nini. Mimi nimewaambia sasa my friends, you know, I have given a chance to everybody to say whatever they want.
You know, it cannot continue like this. Nonya nabo maiga yogo choraba waziri abatangani 11 Ruto ni gakora maunchiriro asensemeli yo wizara yoborindi defense na go gonensemeli yo wizara yebintu bitwetana go environment adeni dwale ko nganyigwana so ipantu ya kogenda asensemende. The list I sent to the National Assembly, I have since amended so that Roslinda Soipantuya now goes to the Ministry of Defense. The Honorable Aden Baredwale moves to Environment, Climate Change and Forestry. Asaba waziri bacho ruwanseri tukolia lero na malieta boko bwato ko jase bunge ngamo na John Mbadi uyibona ochoro ko chikote na mangana lengete kanja ya serikali ko National Treasury na boy gonsem ya Salma ni gacho ruwa ko chikote na mangana yoboncheria Investment, Trade and Industry. Rebecca Miano ni gacho ruwa samangana Tourism and Wildlife engaki ibono Kipchumba Murkomen ni gacho ruwa samangana lengete chikosori ko bwata nyaba samo ne binto binda soboncheria Youth Affairs, Creative Economy na boy na sports jinga kicho oyo kabairo mo governor boy county ya Mombasa Al Hassan Jo igacho ruwa asamangana jobuye mining blue economy jinga kicho James Opio Wandaye nigacho ruwa samangana lengete chinguru go se energy and petroleum jinga kicho boy Dr. Alfred Mutua nere nigaba kago choro go chikote na mangana jobo koreri labor and social protection jinga kicho yo kabairo mo governor boy county ya Kakamega Wycliffe Mbeto Paranya nigacho chorwa songo chikotena mangana SMEs gose cooperative se SMEs development chinga kicho Justin Muturi rana ribene na gochoro gotena public service chinga kicho boy go Stella Soy Langata nigacho roko nyara gotena mangana yege koro gender, culture, arts and heritage. Noenda bo abange niko bateberuna abawaziri 10 bachora siri tukoli yale abange baboni ko baingerete nsemelie kyama kya ODM sensemo yazimio engana abange batarago kigona gotebuna enenchere ye monsemo yo komerera serikali ya bwatanire ne serikali onsi kyanda ikomene libuna nama ene serikali yabaganirwe gosea yam timanya lichibu ntomanye Vincent Onyancha, Ndizi TV. Manchumu rigereria biamono Vincent Onyancha roboti orurwa Vincent Onyancha na rogoto ikiria omwelio bwamwana maya senchira yobo ikirangana tika ko bagingo ko bolari bolire ne maragobe bono ine kwanyira ko bo isendekanege tambukiro ya serikali ya Kenya Kwanza ko bwatara namone kyombe kelie gosekia makelie ya ODM enigo ya rokanire magega ya bane gati ya 10 ya bawaziri banyara ko bakora rigolitkolero kurwasekia magia ODM gati yabo nabana siasa abakoro abo Wycliffe Ombeso Paranya Sani Joho ndomurana boigo Wandai oyure omo ke omoteneni bwabake ase ebunge enene John Mbadi uyiboigoro mu bunge omochore ngati yabalia banyara ko bakogesalige saline nendo chana bange bakanto ko bagusanga birenga byabo amona into marago yaboni muroche bilia Mandera kurochinsemo chiamolo yuni yule moja kurukese nabo igo kuruwa chinsemo chia Ruth Nyabu kagote ba hapa tulichezwa na kufumbwa kama Gen Z eti cabinet was dissolved au tukumbele mchezo wa paka na panya kuchezana na kuchezwa mambo ya dialogue hatutaki soon we will just go home right Dolin Kemunto Mwenga bimona sana kurujisa mocha kebirigo ujumbe yako imefika hapa na lego tanga Virginia Nyaps watching live kurujisa mojedo Katara watanga ongera kwa kazi nzuri ya county government ya Kisii haswa Governor Paul Simba Arati na mangeto kwarigane tukurwa semesa yaito yamaya kurinde asenje chinga kinebiro no toko yakero musmari gagwo yaranto merane amana chinsa statu cyalero bo tukweli ko kumanya amana yanda mangeto gento kabatuko bwatiria kurwa semesa yaito yamaya lide mosenera to bwatarana amana era kwanekia unagochere wetera somo no bibi manyiriro chinga kisara mu manya nyara ko bakwanekia unachibicha bane richago chera senchira yobikanariya nagoro kwa Josephat Amisi nako ganiro burigiro bujabomero buri ko bwata Ndizi TV.